Meih haih panh aqv? Taux naaiv benx. Naaiv deix se, wuov zanc deix se doix-baeqc maah. Nor se gui. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih mbuo ndoih. Nyei ziex mangc gaax. Nzaac i norm nzunc mingh mbuo. Daaih. Guonv naaiv yie bungx duqv lorqc. Zorqv an zeiv se mbienv nziex. Buix zuqc nzunc hnoi. Daaih. Naaiv đơn giản hnangv. Mv baac laanh naaiv baeng, baeng nyanc maah. Norm maaih ziangh hoc mienh muoz-doic yiem baeqc dorngx buoz njormh nzengc oc. Yie mbuo mienh muoz-doic buoz njormh yie mbuo aengx zoux gong. Mv gaengh. Ồ, bây giờ là 12 giờ, 1 giờ. Bây giờ ở Mỹ là 1 giờ hơn. Deix apv. Yienx zeiz maah. Zinh ziangh ganh nyungc aqv. Nyanc nzuonx fai? Maiv gaengh nzuonx. Maiv gaengh duqv nor daaih hietv duqv meih nyei. O, huaav wuov deix, yiem huaav wuov deix mienh guei kuv muoqv nyei. Huaav wuov, huaav wuov. Hnangv naaic. Huaav maaih dauh mienh la'lingh wuov. Mienh buatc mbuo muoqv mienh zungv muoqv, nziaauc mbuo buatc mienh muoqv mbuo ganh zungv muoqv. Se meih dorc nyei daaih daaih. Ndau mbuo ga'ndiev ndau naaiv. Deix maiv nzueic oc. Zoux gorngv maaih nyungc hlang. Nor se gui. Nor benx nor se yietc nyungc yietc norm gaeng aqv. Nor se nyanc duqv benx. Kuv nyanc nor. Yo, yo, yo. Maiv baeng kaax duqv mv duqv. Nzueic gorx. 10 gui maah. Meih dorn deix. Naaiv. Ndo deix siav daaih da'faix dorn. Mv deix oc, ndoih oc. Nyiex nyei. Nzaaux, nzaaux aqv daaih yie maiv haih caux mienh nzaaux fai. Zoux mbuo i dauh. Yie zungv nzuonx aqv. Heh deix camv zungv. Deix yie bun laengz maah.